An pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Yan na po ang tugtog na pigalat po nindo. Chacha time. Just maray na hapon po, listeners of DCGB AM and listeners and viewers of DCGB News Online. Kumusta po ang satuyang aldaw? Just maray na hapon po, Ma'am Pita. Yes, mabuhay Bert, and Mabuhay. Diyos maray na hapon sa satuyang mga pag-iribang niya na hapon. Today is September 18, 2 to 3 po, Usapang Pamilya only here sa Always Number 1, Always DCGB with our kapartner on the Yes. technical side, si Sir Jerome Nico Martinez and Sir Nems Flora. Ayan. Mga pog itang kaiba po ngayon na hapon for 1 hour para makaabot kami sa indong mga harong. Unain man po kamo ngunyan. ayan. Bert, magayon ng parang yung sa topics natin for the Yes, past opo. Very inspiring topics. Anyway, pero naman talaga magandang topics ta Ayun po. Ayan. Ayan. Pero kaipuhan po ngayon na-inspiring talaga ang topics na baga Mampita sa mga pangyayari baga ano. Iyo, grabe. Kaya talagang dapat ang satuyang pamilya talaga dyan nagpupuon. Yes. Kaya importante ho po, permi po ka mo magantabay Magtutok. sa samuyang programa. Let's Yung give samuyang- ourselves a break, sabi nga Yan, po. opo. Taang sa mga dahil nakitang masyadong nababasa po o naladangog ng mga magayon po ano dahil sa mga pangyayari po ngunyan. Kaya May stress ka. ayun, sa usapang pamilya po mag-istorya po kita medyo light lang Ayan. po, mga nakaka-inspire ng mga istorya. Oo, so ngunyan gari ongoing pag ang hearing pero digdi na po kamo ta at least digdi marirayan sa tuyang pag-uururunan para lamang ma-inspire po kamo. Ayan. Magcharatsa po kita. Ayan. Bert, nag-practice ka na? Ang tiyatsa mo? Ikaw man po akong aram na date, sana po. Gari, mapapalaban na naman po ako next week. Tagari may magba-birthday. So, sisay daw yan. Gari, ka-miyembro mo po. Ma'am Senior. Maricel. Senior. Advance happy birthday kay Ma'am Cel. Nako. Ay, oo nga. Sis ka, Ah. sa Kiwanis Club of Daragang Magayon. Very active. Yes, very good friend. Oo, Mabuoton. iyo, mabuoton. Gari po, mabuot na magayon pa. Yan, happy, Yan. advance happy birthday, sis. Daraga Home Depot. O, Yan. papaunta po sindang sponsor. Ano? Pwede. Ay, Daraga Home Depot, nak-nak. Yan, karoon na na Bert. Apo. Magdara ka ng papel. Apo. Ayan, kumusta po ang sa indong aldaw so far? O ako po nakapunpo na, Ma'am Pita. Iyo, grabe. Ako sige man sa pag asikaso kan mga masitas ko. Yan. Ayan. Dahil good weather po, ano? Iyo. Bentay manggirari po itong subak umauran po, ano? Especially po, ano pala, for the past days po, nagparauran baga sa Yung Naga, ani. gari nagbaraha Oo. naman po. Jesus Mariose po. Pero talagang pigpipray baga ninda ayan na oran pag ma-fiesta po, ano? Iyo. Para Takaipuan duman po sa fluvial Oo. procession. Oo. Pero may yan na talagang araw kaya na pagbadali na ang fluvial procession, talagang piguuran para lang makudry. Tapos syempre, paano yung kung na Ayo tubig? po, dahil makakaandar kimaray. Kaya ngayon na hapon po, iyo po ang sa tuya pong episode. Sa maabot baga pong weekend, iyo po ang kafiestahan ni Our Lady of Peña Francia. Ang patron saint Patron kang saint Bicolandia. of the of Bicolandia. Tapos saro po ini sa pigdudumog po na selebrasyon sa buong Pilipinas. Oo. Kaya Ano baga po? digdi sa region ang Naga permisin nagtatop when it comes to tourist arrivals kasi ininganing so nagpa-flock during kay yung Peña Francia. Kasi ang istorya po kayo dahil maybe natawan sindaki bendisyon or prayer granted ang mga deboto or may igo pong iba may pigahagad man. Kaya nagdidyan po sinda. So iba naman po sa pigaapod baga pong panata. Panata. Ano, At saka yung mga answered, sabi mo nga ni mga Oo. answered prayers. Tapos kung may devotion na sinda. Tapos halimbawa answered prayers, pagpapasalamat, talagang pigigibo na ninda yan na talaga sabi mo nga ni panata. Ayan. Kasi bago po, yaan po ako sa Paulines. Oh. Dati pong Daughters of St. Paul. So nakakalungkot Ayun po. na balita. Can you imagine perang years sinda digdi sa tuya? 58. 58 years in Uy, ang Legazpi. tagal. Almost 6 decades. Sus, Oh my. matuasan na akong diit na So, may mga bakalon po dyan sa Oo. Paulines. Ayun. Hanggang Domingo na lang po sinda. Oo. Pero at least yung sa duman sa may open yun, 'di ba? Parang
ano nga yung store duman sa may Figaro, duman sa ano? So Vita Catholica Oo. from the Diocese Oo. of Legazpi po Yan. siya. Ayan. So sa mga madre dyan, iyo po yun Ma'am Pita ang naging tambayan ko kang high school po kami. Pag halimbawa po half day kami, lila ko kuan po on Divine. Diyan ako Anong taon yun, Sir Bert? Anong taon? Divine High School? Mga Para yung man bagay ito. Opo, pigala. Anong taon yan? Anong taon? Baka 1984, Kuya Genro. 84, may akin na ako kaan. Barkada ko po ang mga madre dyan. Lalo po si Sister Fidelis Singh, saro pong India na madre. Ano ka, grade school or? High school po. High school na, okay. Nag-ano po ako dyan, basta naugma po ako pag niyaon duman sa India. Kaya, si ano po pala, si Ate Gigi Julianda Madrigalejos, ano tada po, viewer tada po, Ma'am Pita. Okay. Tsaka batiyon ta na din po si Ate Mercy. Kuya Jan, si pa po itong kaiba ni Ate Mercy duman sa, naghihiling po sindangon yan. Si Ate Bebet ko. Ate Bebet. Si Ate Bebet. Happy yan. watching. Ayan. So ngayon na hapon po, nag-imbitar po kita kay Duwang Deboto. Ang episode na po ngayon na hapon, sa yakap ni Inang Peña Francia, paglalakbay ng isang deboto. So, may pigimbitaran po kitang duwa, actually sa youth din po sinda ano. So, please welcome kay iba po ngayon na hapon digdi sa usapang pamilya, Mr. Genro M. Simanes from Daraga Youth Parish, sarong deboto ni Ina, asin si Miss Nicole Hidalgo, OP, Lay Dominican of St. Pierre Giorgio Frassati, sarong man pong deboto ni Ina. Yes. Hello po. Good afternoon. Yes. Mabuhay and welcome Good sa afternoon. Usapang Pamilya. So here comes Daraga Parish Youth Group and From Lay Dominican of St. Pierre Giorgio po. Saint na siya ngunyan. Wow. Di ba? Recently po na-canonize kang September 7. So they ka nagpabaya hanggang maging santo po si Saint Pierre ano. Yeah. So pero ngayon na hapon po paghurunan ta po so about ang sa indong pagiging deboto po kay Ina lalo na po kay Peña Francia. Kasi orin ka po naging deboto Kuya Genro. Ako po, na-realize ko na ako sa ron deboto lately naman sana. Ining college years ko and then ining kong recent na inang magayon celebration, mas napararom sa pagtubod ko kay Ina, pagsarig ko sa iya, sa sayang pangataman. As in, pagtitiwala man kan sa diri na igwa ng gadning Ina na dahil nagpapabaya sa iyang aki. Iyo po. Oo, tama po ito ano. Yung gari, Galing ano basic pa? sa sarong ina po ano na Oo. talagang tayo pagpapabayaan ng aki. Oo, pero iliyon mo siya, mga very young pa, pero mga devotees na sila ni Hindi po, Malay dakulo na pong aram. So gari nakakasabi Relate. na nakakapare. Ay, ilingon po nindo sa screen nindo taga iba ang glowing mo yan. Iyo nga, may liwanag. Tayo yun. May mga kaiba kaming mga ano. Oo How nga. about you po, Ate Nicole? Paano ka po naging deboto? Bali po sa parents ko po, since si mama and papa po, halay na po sindang devotee ni Inang Peña Francia po. As only child po, kumbaga ako po si answered prayer po sa inda ni Mama Mary kang Peña Francia po, dangan kan salvasyon. So si papa po, kada baba niya po sa barko, pirmi po siya nagdadalan duman po sa salvasyon, dangan po sa naga. So parang ako po as aki, nami-mirror ko po itong discipline na tigpapahiling ni mama dangan papa na ang sarong ina, bako lang siya all about miracles, kumbaga, discipline on your faith po. Ano ba yung sinabi mo, discipline on your faith? Ano bang gusto mo? Can you expound on that? Ano ibig Yes sabihin kaan? Kumbaga po, kaya kita po as devotee, nalilimit ta po kaya si pagiging devotee ta based po sa answered prayers or miracles. Kumbaga po, kadakol lang miracle sa sa hampangan ta. Minsan po kaya we expect too much. Kumbaga, maya ng discipline. Kumbaga, pirming, I need this one, Lord. I need this one, Ina. Can you grant this? So, paano po kung dain na siya na-answer? So, hanggang naaring ka magiging devotee. Parang, Ayan. So, para hindi na recognize na in front of you the kulo ng mga yes. bagang miracles Graces or po. graces from Yes coming from po. Halnay na Opo. gari nababaliwala yung parang Opo, gano'n. parang it's all about contentment po as devotee. Oo, closer ka daw, please. Yes po. Ayan. Kuya Jan, ano po ang nag-share ka baga about itong inang Yun ang magayon. na nagkasarabay po kita Opo, duman, last twice year na po. siya na Oo. nangyari. So ano ang pinakaararong pong karanasan mo bilang sarong deboto
na nagpapatunay kang sa imong pagtubod? So pagtubod ko duman na minsan mapagal ang pag-organize, minsan mapagal ang pag-asikaso, then nasa katahawan man kan pag asikaso kan ibang bagay, personal, family, and other more things. Masasabi ko na si ina, yaon, dahi kapabayaan, sa tahaw kan pag-asikaso, sa paghilang, irarayo kayo sa kahilangan, ngani sana may put into fulfillment, into success ang activity. Dahil niya papabayaan lagod na ano man na ulang para na mapangyari, ngani sana dahil madagos ang selebrasyon na ini. As in, ang gabos na mga bagay na makaulangan sa dalan kang proseso, padiit-diit, as in, mangangalas ka ng God kang milagro na ito, diit-diit man na nare-resolbar sa tabang niya. So, Bert, pag yun, na araw kayo ni na very young pa Yeah, sinda na oo, naging opo. devotee na sinda. No? So, sana unyan sa mga nagdadarangog sa tuya na maging panalmingan ning duwatang bisita ngunya ng mga devotos ni mahal na ina. Ano? Pero minsan na po nadadagong bindo, Ate Pita, Kuya Bert, di magdangong po kita sa mga aki-aki po, nakaka-inspire po sinda. Halimbawa, ako po, nag-ano namin din po ako as early as, pero bako masyadong, argang pigigibon nindangon yan. Ayan. So, may hapot lang tabi ako, Bert, sa indong duwa, na paano ka mo nakaka-encourage na sa mga parehas indong A's na maging devoto ni mahal na ina? Actually po, sa pag-encourage po, kaya mapagal din po siya on our part, maski youth po kami. Kasi kaipon mi pa din po ning guidance ki mga elders. So, kumbaga po, through our actions na lang po, na nagiging model po kami para lang mahikayat po si mga kapwa mi youth na out of humility ang pag-serve bako po just to impress or sa mga likes na ma-post ka sa Facebook arog po kan. So bako man niya na, so syempre halimbawa na igwa ka mga friends na Opo. na, so sige magsimba kita and maybe we can start na devote time kay Mama Opo. Mary. Opo. Kaya arog ka yan. So syempre simple lang na pagpuon. Opo, Oo, parang diba? minsan po, ma'am, ang ginigibo mi po, ngaya simba kita arag ka ini, tas Oo. tabangan ta ka sa assignment Yeah. mo. Kumbaga, paras po kami nag-benefit. Yan, oo, Win-win. Magayon, Opo. Ika po kayo dyan, Ro. Sa mo po, sa Dalaga Parish Youth Group, pig-emphasize mi digdi na ang pagiging youth minister is not being an event organizer. It is being a minister of the youth. So, bako lang kita minagibo ding mga events o mga programa na masabi lang na may naginibuhan. Kundi, dapat mamatian kang kairiba, kang gabos na youth, na magkakairiba tanin ni pigigibo sa tabang ni ina. Pero mingyaon si ina. We started it with a prayer. We always end it with a prayer. And in this Jubilee Year of Hope, sabi nga ni Spes non confundit, hope does not disappoint. Ako man, pigdudugtungan ko siya actually. Hope does not disappoint. And whenever time comes that it disappoint you, it is not because hope fails. It is because maybe you expect more than on what God really wants you to have. Wow, okay. Yung milalag. So, in His time. Yes, Maybe it's not, in His not time. not the time yet, but in His time. Yes. Oh, yun, tama. Gayunon So, man na pwede ito ni Kuya mahapot Jen, na no? Bert, kasi sabi mo yung mga nag-organize yung mga events. Like, example, mga gatherings ba your events? Yes. Recently po, nagkanda kami kang Youth Fest sa Dalaga Parish last September 6, that was Saturday. And then, a lots of struggles along the way prior kan activity. Pero, sa tabang ni ina, pinagsaligan ni lalo na si Our Lady of the Gate, de la Porteria, nalugod tabang naman kami na may dagos mi ni mapakaray mi ini para man sana ini sa imo. So we came up with the booth na makapag portray kan history kan sa muyang simbahan as in kan devotion ki de la Porteria, siring man ma-introduce man ang mga ministries na yaon sa laog kang simbahan na belong sa umbrella group kang the Dalaga Parish Youth Group. So, ang target audience midigdi is mga youth na naipang nakaka-join sa kano man ay ministry. So, galbagang ministry hopping ang nangyari. And then, naugmasin data, kadakol pa lang pwedeng laugan sa simbahan, kadakol pa lang ministry na pwedeng kabalihan. So, pag hiling na naman interested, sinda nagpara-inquire, sinda later on, nag-register na ang iba. Nag-express na. Yes, nag-express na kan sindang willingness. Oo.
Istorya ko sarong experience kang nag-meeting kami. May sarong youth na nagsabi sa kuya na, aram mo recently nga ni, pigluluyahan na kami kang buot. Nung hulit na sabi ninda, ano man yan mako ami digdi? Ano man ang may taon mi sa indo digdi? Sabi kan mga hoben. So, parang duman, nagluya ang pagtubod ninda na ipadagos na pa daw ng youth ministry or mag-comply na sa nakita kan requirements or what is expected na may maginibuhan sa nakita. Sabi ko, naglawag sisip ko, upon discernment, ano kung magluya ang buot, para iyan kan buhay. Pero kung magsuko ka, iyan, ibang istoryahan na iyan. Pandawa, kung pinangluluyahan ka at masuko ka, lalo mo nang pinadaog. Ano daw kung itong panluya mo ito, hagadan mo ng sa paagan ng pagpamibi, hagadan mo ng tabang kiina, as in isipan mo, ano pang mas makakarahay na pwedeng gibuhon. In philosophy, hurug akon magbarasa. Ang mga professors, nagtatao, kadakol na readings, siling man sa pagtubod, kung ikaw naman pagluluyahan, dagdagan mo ang sa iyong pagpamibi. As in, kung paghiling mo dahil nagiginibuhan, padagos sana, sige sana padagos, bakong ang tawo na rayo na sa simbahan, mamayaan mo na sana. Always never surrender na mag-invite, na magrani sa Diyos, magrani sa simbahan, sa paagi ni Ina. I think sa mga nagiging problema kan youth mga araw ka na grupo, Kuya Jenro, financial ano. Yes. Agree talaga sindag ko ano. Siyempre. Ayan. Kaya kita man pong sa mga igwaman dyan pong, sabi baga, feeling blessed, o mag-share po kita, dahil masupog. Pagbuksan ng palad. Oo. Tapag ang, sabi nga ni pagbukas ng palad, minalog man dyan. Takong Yes, blessings. Takong sarado yan, paano makaako? maaabutan kung sarado? The more you Yes. give, the more you And receive. Oo. expected po talaga sa youth na ang may totoo is more on time and talent. Yeah, talent. Aside from treasure kung nagwaman. Pero time and talent talaga ang the least na pwedeng maitao. Opo. Magayon nung supiktaram niya na so kung medyo nangluluya ka na nagari parang sabi mo tabaga nga nauoran na ngayon yung pag-asa. Pero tama so sinabi mo na nyaon niya ng panahon na para magsaring kita sa mahal na Diyos na dahil kita magpadaog. Tagari pigtetest ka mo na kung mapupull down ka mo kang sarong paksyon. Yes. You know what I mean. So gari sinda mo bahon ta ay iling nga tanawaran ning pag-asa nag-arabo na nga This is sarong kuya na maugbahon. Whereas na Lord, Mama Mary, tabangi kami kay ni para mapadagos biyan sa muyang programa. Tapos ngayon baga mampita, dakulo na distractions. Yun na nga niya, no? So makaugmang, igwa pa man po na makaarog sa inda pong nagsiserbi, nin libre sa simbahan. Ayan. Ano? So mga harassment sa piga-apod, di ba? Usually, dakulo niya ng mga nangyayari na pigaharas ka mo kang the evil one para dahil lang maipadagos. Yes. Yan, Ate Nicole, ang question ko po sa imo naman, so ining pagiging deboto mo, igwa man kay mga nagkorontra. Ay, iyo po, kadakol po. Actually po, paano po big deal mo ita? sa ano po kaya, sa simbahan, normal na po kaya yan na once na nasa ministry ka po, dahil po gabos dyan mag-a-agree po sa Indo. So, para sa kuya po kaya, pag mga arog na kaya na bagay, nagdadalan po ako permi sa Adoration Chapel. Kumbaga po, ito po kaya si safe place po para sa ko. Poon elementary pa po, ngari si Mama Dangan Papa, iyo po itong pinapahiling. Tapos, si Mama po Dangan Papa, permi pong pigpapagirumdum na bago magluwas kiyarong, sigurado na ang ibong po na bulsa, perming may Santo Rosario, para po, maski dai ko po sinda kaiba, si Mama Mary po, kapot-kapot po ako, maski sain po ako magduman. So, sa mga arog po kayo na circumstansya na dai ka ngaya tiga aprubahan ka mga kairiba mo, bako po ito makulog sa buot. Kumbaga, mas madali mo siyang ma-accept. Kasi po, baga si Mama Mary, she obey God first before she understood. Kumbaga, mag-opo mo na kay Lord bago kita magkontra na paano kung day mangyari ini. Kumbaga si Mama Mary, saro po siyang panalmingan na day pwedeng kita ang mamanipulate kay Lord. Tada itaman po yun magigibo. So ngayon na hapon, may dara ka pong rosary. Igwa po. Sige daw po, pailing daw po. Sayin po yan haling, ang mga rosary, ayan. Yes, Wow. this is a handcrafted rosary. Opo. Bale, ano po, apostolate, personal apostolate po. Ini po, tigibo ko po siya. Ay, wow. Kang Yes. July Talaga? 4 po. Kang, ano po, pang 100 years po ni Blessed Pier Giorgio Frassati po. Okay. Ngunyan po, Saint Pier Giorgio Frassati. So, sa paagi po kaya kaini, para sa po kami ni Mama Dangan Papa na nahiling ninda na
mayo man ni kakaraot ang pag-service simbahan as youth. Sina mama tas papa po, sinda na naga tao sa kong financial para magibo lang po. So, apostolate kati, sinda nagabakal pong beads. Tas ako po, binebenta ko, nakakatabang man po ako sa parents ko. Wow. Mm. Yun na aki po. Yes. Kita, ano? Actually, special mention ko man. Special mention ko si Sir Noel Perdigon. Okay. Si Sir Noel, pero man naginibuhan niya kay Rosary during the birthday kan sa iyang ina that time. Nagibo siya and kadakol niyang beads na talagang handcraft niya, even nag-attend siyang seminars, formation seminar, workshops sa diocese. Magayon ang sa iyang apostolate na napili. Very heavy duty pati ini ano. Iyo po, sir. Tabi mga rosary bagang madaliun man maraot po ano. Inang magayon, we are gathered for inang magayon. Ang actually po mampita sa ang inang magayon ang activity mo isaro yan sa pinakadakula na garo po digdi sa Albay ano. Opo. Kasi whole diocese na siya and pigigibo po yan during the feast of Our Lady of It's May 1. May 1. Joseph. Oh, yeah. Joseph. So Mary's month ano. Yes. So mga halip po sa Tiwi, nagkakaibang Nag-deliver. fluvial, Minsan ano? po may mga taga-NCR, iba-ibang region. Yes. Kasi nag-organize siya kahit na we were together nung nag-meet kami kang sumay event na nakulaon sa year, Tiwi. Ma'am Tita. So, I think that was the first time. Yes. Kasi, Oh, yun. oo, 2024. Naman, Ma'am oo, Tita. siya, si Sir Noel. Opo. Oo, tapos Ngayon may po, mga nagdarating nakatabang na din po santo sinda, ka ito. nagtabang ka mga ito. Yeah. Oo. I was still sa tourism at that Apo. time. Oo. Oo. Parehas po kaya kami ni Ma'am sa tourism. So, yung mga yun itong So activity. oo. pinagtagpo kitang apat po ngayon na hapon. Actually po, Oo, coincidentally, no? Oo, I Kuya think it's Jenro. God's providence. Aram ni Kuya Oo, Jenro. Praise God. 2 weeks na po paano kami ni Ma'am Pita naghahanap pwedeng i-guest digdi sa usapang pamilya na debota po ni ina dahil nga isa maabot pong kapiestahan. So far, tulo nagbarak out. Actually, not God's providence, it's God's So, incidence. So, Talagang sabi ko, Mama sinda Mary, ang deboto mo pinag- bag ako? Tabangin na tabi ako maghanap, pwedeng ma-guest me. So, last, ano na nga ni ngunyan po, ano? So, siguro, sabi nga ni po, you of little faith, po, ano? Ngunyan na hapon po, sa Provide kita ng St. Paul, Oo. bako lang sa duwa pa. Yung Yes. So, yung nato. And example ko nga na dyan, nag-abot ang punto sa Herbert na pinaluluyan ka ng buot na sisay daw mako ako, oras na if you surrender, wala talaga mangyayari. Ilang mo nagsarig ka na may mako ang gapat na last minute. Tapos nagpaaram sa ko, maduma na nga ako, Kuya Berta, pag buminalik, igwa pa ngayon kitang saro na pwede ngayong i-guess. Talaga, praise God. So, thank you for Thank being you, God's Lord. messenger Oo. sa Thank usapang you, Mama pamilya. Mary. Ngayon. Our pleasure. Tamang-tama po, sa aga baga may dakulang activity naman po sa Peña Francia. Linggo. Sa aga po ito gigibuhon. Ay, Saturday. Saturday, sa po. fluvial Fluvial. procession. Ayan. Siguro sa mga civic and military parades, pigigibo po, duman. Siguro. Ano? Ayun, managad. Ayan. So, sa mga nakaka-tune in lang po dyan, Rook Native Yub, si Sir Boy Bitangkor gawro po ini just maray na hapon po. And gabos ng mga viewers po kan DCGB News Online. Yeah. Safe flight, Pawi, going back to Cebu. Ayan. So sa pagpapadagos ta po kang sa tuya pong tema ngayon na hapon na sa yakap ni Inang Peña Francia paglalakbay ng isang deboto. Opo. Siyempre with our guest this afternoon, si Miss Nicole Hidalgo and si Sir Genro M. Simanis. Ayan. Bilang pong mga youth, mga aki po, ini pong pagdeboto nindo, paano po nindo ini piga-apply or paano nindo na isa sa buhay bilang parte kan sarong pamilya? Kuya Genro. Bilang sarong parte ng pamilya, na sarong pinakasadit na ko basic community, tama ba? Basic group sa community. Diyan nagpupuon ang pagtubod. Diyan pigtatanom ang banhin pagtubod. Actually ako nagpuon sa lola ko. Ang lola ko po pigtuod kami kay aki pa kami rosary. Maski ano mangyari pagkabanggi kay puan mag-rosary na kami. Kay iba may mga pinsan may saradit kami elementary sa good nagdakula. Ngunyan ay may nagibot nila due to hectic schedules, di naman nag-match ang mga oras mi. Pero so kaugalian na magpangaji pero may oral daw. Mag-personal time mo man o as a group, yaon na. And maski magsaing ka, daramo na iyan. Yan ang day mawawara sa imo. And sa family,
may mga problema talaga na pag-aagihan ang pamilya, minsan as a family, minsan as one of the member of the family. Pero so naitanom sa imo na magsarig ka kiina, magtubod ka sa iya, as in ihagad mo ning tabang ano man na bagay na kaipuhan mo. Kung talagang iyan para sa imo, as in sa kakarahay mo, ipapagtugot yan kan Dios sa iniina na mapangyari. Thank you so much kay General. Magiging aki pa na gimataan niya na sa pagpangaji. I remember before, di ba, I shared also na sulolo ko ka ito, tapos nagpapangaji kami kang Rose, ng mga parents ko na haraluyan patikit ang mga gurong magpangaji. Halawigong talaga. And then, tama sabi niya, ngunyan, medyo it's difficult already na magagather kasi may mga iba yung schedule. So, nasa school, yung iba nag-ano. Pero I remember during good thing na nangyari at that time na COVID, talagang nyao ng family, so, pangaji, gabos nyao dyan sa miyembro kang family, talabawan magluwa. So, pag inapod mo, mapangaraji na kita, oras na magpangaji, rosaryo, nyaraon gabos. Pero dapat, tama ito, yung pagsarig, no family is perfect, but then, yung pa rin ang pagsarig sa mahala Diyos. Baka word? Yan, okay. Ikaw po, Ate Nicole. Bale po, sir, sa kuya po, si mama dangan papa po, dangan po si tita ni mama, siya po kaya nangangaji po kaya siya sa mga gadan po. Arag po kayan. So parang, arag man po kay Janro, dangan kay Ma'am Pita po. Sa tuya po, bagang mga Pilipino, dangan Bicolano po, kanormal na yan na pag alas 6 ning aga, dapat gabos na sa altar, alas 3 ngayang hapon na sa altar na. So, duman po, kumbaga, nag-reflect man po sa tuya kung ano si pamilya na tigka gimatan ta po. Kumbaga po, sa pamilya, duman ta mas mamatian si pagpadaba ni ina po, baga argayan ta. Daiman gabos na oras, siring po kay itong question po nindo kasubago. Sa mga organization, daiman gabos naga iyo sa mga gusto ta. Sa pamilya, siring man po kay ito. Kumbaga, digdi po, mauukudan ta na maging gentle, understanding, and kind sa kapwa ta po. So, aron po. Thank you so much, Ate Nicole. Ayan, mabalik po kita pagkatapos kan magkapirang pagirumdom. Ang oras po niya to, alas 2:31. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Peña Francia Fiesta greetings from Dr. Fay Lea Patria M. Lauraya, President, the University of Nueva Cáceres. The Peña Francia Festival is a reminder whatever season we have in life, whether in joy or in hardship, we are never alone.
With faith and God's loving mercy and the loving intercession of Ina, we continue to stand strong and endure as we move forward together. For us UNCian, this celebration is a reminder and a confirmation as well as an affirmation of our love, our nurturing nature, and the why and purpose of our service. Let us continue to journey bravely and kind. Together, under the mantle of Ina, we shall endure. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Ayan, Diyos maray na hapon po, Giraray. Nagbabalik po kita, kasabay po sa Tech Department si Sir Nems Flora. And si Sir Jerome Nico Martinez. Ayan, salamat po sa inyong duwang pogi. Bert, madali na. Nasa kabangaan na po kita. Sobra na po kita sa kabangaan. Meron pa tayo ina-expect. Ano? Sige, aside from yung sa 30 pong i-expect. Sa October 10 baga po, tabangan ta mag-promote po ang diocese. Yung Dakulao na happening also dito sa Legazpi. October 10, 6 p.m. onwards. Be a benefactor, support a seminarian. Dinner concert for a cause featuring si Chef very Jessie, famous chef and yung sa Diocese of Legazpi. Ayan. So, ang ticket po is 5,000. Fine Pero dining. kung gustong so gusto magtabang po. Magtabang na day nga ma-attender, pwede man po kamo magpadara na lang through the GCash number or video account kan Diocese of Legazpi. Nasa po Facebook page po kan Diocese. Di po manghinayang. Chef Jessie Sinchoco ang satuya pong isang renowned Filipina chef. Yan. One Voice Part 2 dinner concert for a cause. Ayan po naka-flash po sa screen. So gigibun po iyan sa LC3 or Legazpi City Convention Center, 6 p.m. October 10. Sabi nga po ni Chef Jessie, day po manghinayang. Day po kita manghinayang ta. Tabang ini. Ini pong mga, syempre, ini mga seminarista po, ini ang mga satuyang magiging mga future priests. Satuyang mga spiritual partners, magtatabang po sa satuyang spiritual. Malay mo baka kung usapang pamilya pa rin tayo, Ayun yan diyan magsisiyaman magiging guest natin. Or baka ang guest na po maging padi, pwede man. Maging madre. Maging madre. Araw ko mag-guesting lang ako talaga. Recruitment pa lang sa seminaryo po, Pero ang siyang pigigibo po, mas kinasa luwasinda, talagang marayman po, Okay, magbasa po kita ibang mga mensahe po, digdi. Sabi po ni Miss Marites, bilang isang Bicolana na nasa Maynila, hindi ko man madalas madalaw si Ina, dama ko pa rin ang kanyang paggabay. Oo, yan, magayon nun. Igwaman digdi Bert, also from Naga, taon-taon buong pamilya namin nagnunovena kay Ina, mas tumatag ang aming samahan. Ayan. Totoo yan, Bert. If you pray as a family, talagang mas lalong The family makusog. that prays together
stays together. Yeah. Sabi ni Ma'am Lorna po, dahil sa panalangin kay ina, gumaling ang anak ko mula sa matinding karamdaman. Praise God. Yan. Halimanig di sa Legazpi ini, ang debosyon kay ina ay nagturo sa akin ng pagpapatawad. Doon nagsimulang gumaan ang buhay ko. Siyempre, Yan, magabato pag di ka nagpatawad, Oo. magabato, naburubit-bit mo yan. Mas yan, bagas itong ibig sabihin po, pinatawad, yung nagkasala po sa imo, Oo. magabat po, baga pag, Magabato. Minasa dit ang dalan. oo. Ta, bis maagi ka, maiwas Sa ka. batan, wala yung tingin. Pero na-experience po nito, si Lord baga, gusto niya talaga magkabati kita gabos. So, pigdudulagan mo, yung man so, permi niyang gusto ta, masabatan, ano. Pero paon ito, so Because nasa He batan wants mo you to suyutan reconcile sa with that laon. person. Oo. Gusto ni Lord, ano kita, amigo sa kabos, ano. Learn to forgive. Sabi naman din ni Kathy, bilang OFW po siya, si ina ang lakas ko, siya ang kasama ko sa dasal. Yan. Oo, nigdibart hali ini sa dait. Bata pa lang ako, sinasaman ako ng lola ko sa posisyon. Hanggang ngayon, dala ko yun sa pamilya. So, ngunyan, sa mga apo niya na, Gari-araw ko sinasabay kay sa Kuya posisyon. Jenro. Oo. Na picture sindaki mag-grocery. Si ano din pala si Ate Nicole man, Mad Juice, ano ito? Sabi mo po? Alin po? So, tatawang ka mo kay Juice Buda, ano, pero magpangajingo na. Ayo po. Parang garo out of innocence po baga sa Oo. mga aki. Garo nakadakulaan tang perming nasa altar dapat. So kami po garo sinasabi ni Lola na pag mayo ka ngayon sa altar ar kaining oras sa pangaji, mayo kang juice dangan tinapay. So, gari baga na, the Lord provides. Opo. If magpa-pray ka lang, continue praying, and tatawang kita ng grasya kang mahal na Diyos. Gari araw ka, Tapos hanggang kinadakulaan na po uninda, Oo. nakaukod na sinda The Lord provides. Kumbaga Oo. nagluluwas na po duman so hidden meaning po kayo itong pag Sabi ni Miss Mariel, ang fluvial procession ay hindi lang celebration, kundi isang panata ng pananampalataya. Ayan, dakulaon. Tapos sabi man digdi, nagbago ang buhay ko nang magtiwala ako kay ina, hindi niya ako pinabayaan. Yan, dakulong pong araw ka na istorya po, ano? Siguro po alabaon na naman ang pila duman sa shrine. Shrine Oo. po duman, ano? Tapos ito baga pong sa pag nagpo-fluvial, pag magnaong ka duman nag-aagi, makagirabo baga po, ano? Actually po sir, may tigdara po baga digding image sa diocese sa ata ito. Yan na pong na-experience ko po itong manto po ni ina. Si sinis tiga ano po sa imo. Tiga po digdi po. Opo, tiga suklob po sa imo. Ang apod po duman pagmamanto. Pero duman mo po talaga to mamamatian. So embrace ni ina na ngaya maski sinner ka ngaya ako kan ina ngaya hindi ka papabayan araw po kayo ng mga namamati ta sa mga viewers ta sana po may experience nindo to sa naga. Lord, yung sabi mo na pag pigko-close ka kay to nag-refeel mo na in-embrace ka na come here my child, gari masira mo ng pagmati na. Nailing nito kay Jenro sa Yes. latest, sa kay ina. So So latest sa na latest mo niya kung si Sai. So si Sai talagang Si Sai very pala. controversial. Si Sai. Dumaan Si sa bagay, VP, ano? daing Si pigpipili si ina. Si Vice And- President ba ito? the Vice President. And with that, masasabi ko po na ini pagmamanto, bilang human being, we have this free will and intellect. May freedom man kita na magpili. Kung mapasaklob kita, pero darakan sa tuyang giputok na pagtubod na yaon mananggad ang ina. We believe, and when we believe, we nagpapa-under kita, We surrender. Yes, we surrender ourselves, we submit ourselves na magpamanto. Ang pagpapamanto is pagtugot ta na kita lagod sa klubon man, isabay man lugod sa mga pamibi. Okay. Tapos pahabol po, sabi ni Miss Tess, salamat sa mga programang gaya nito, mas napalalim ang aming pananampalataya. Oo. Ayan. Kaya nagpapasalamat po kami sa duwang guests, mi po ngunyan, na mga youth. Ay, salamat. Thank you po. Mga Our pleasure. Bertie ko pa digdi, bilang kabataan, nakikita ko kay ina ang gabay para lumapit kay Jesus. Yan. Yan, opo. Kaya po baga sir, ma'am, sabi po baga kang sa ibang youth to Jesus through Mary. Oo. So kung daita po bisto si Mama Mary, daita man po mabibistuhan sa akin. Ayan. So, ang pagdidibusyon kay Maria, pasiring kay Jesus. Opo. Kuya Jenro, ano po ang latest na garing matinding pinag-agihan mo na napapangadyi ka gilaray kay Jesus through Mary?
kung sa saron po, kadakol. Kadakol na experience siya. Latest, siguro Sige, ining paano gusto July. may share kayo dyan? Sige, so sabot ko lang. Ining July, actually, 1 month ako nagstay sa Manila. And duman namatay ang kung kaibahan ko siya. Ninhulit minsan, ang harayo kang distansya kang the North and the South Manila. Pigbabiyahe ko siya, and manggin ako nakauli. Minsan nga ni, dara kang pirot, pagal sa pagbiyahe. Pero namatay ko naman din niya pagpabayaan nata. Pag ako pinirot, may nagpupukaw sa ko na di ko masabutan. Itong nagpukaw sa ko, nangaling maging alerto ka, nasa highway ka, inibagang EDSA, minsan ining Osmeña na highway. Mapapaisip ka na gano'n din ako na mapirong ka na, pero magiging mata ka. May nagtatabang, sa good makauli ka, na ligtas. Pandua, ang experience ko na namatay ko is last May. May ginibo dyan sa Ligao Grand Marian Procession. Dyan po, that was May 31, visitation of Mary to her cousin, di ba? Kang ginibo yan na Marian Procession dyan, may guwamang kami sa Barangay Min na katapusan kang sarong sityo Purok Samuya sa Kimantong, Daraga. Shoutout pa lang kay Cap Buboy Paran. Ngunyan, ito pong katapusan Aurora na ito. Nakaschedule na siya. Talagang nakaplat sa kuya. Sabi ko, dukot sa oras kan sa Ligao. Pero bago ito, igwa man kaming Flores de Maria man sa Daraga Parish. So, may katungdan ako duman, ako nakatoka man sa karosa, make sure na dapat andam ang generator, ang gasolina. So, prior, naasikaso ko na siya. After kan mapuuna sa Flores, binayaan ko na. Nagwasi rin ako sa Ligao dahil maluwas man kami kanimahin duman. Ako po naging kamarero kang Queen of Peace na naimbitaran man na magsabay duman sa Grand Marian Procession sa Ligao. So pag duman ko, dara ko sa sarong generator. And inanbado ko nga actually kay ito. And then masakay akong bus. Diyan sa may Banyag, kanahiling kang driver buda kang conductor na ako nakaitom, dara ko generator. Garhabo, takot to nun. Napapaisip ko nata daw, nakalo pa ako, itom pa. Siguro napapaisip ko yung suicide bomber ko yun. Kaya ko pasakay. Dito talaga ko pasakay. Tapos, sabi ko, ala, dito na. Katok ako naman sa Ligao na nag-volunteer ka sa iyang karo, masupog ako dahil naghanap na lang kang generator ko. So, syempre, siya ang nakapangaran duman, siya ang mapaluwas kang imahen, mag-asikaso and such. Dahil ilaw sa karosa kung wala pa itong generator. Sabi ko, ipagtugot mo man lugod. Kung ipagtugot mo man lugod, Diyos na ako makaduman, padarahan mo ako kay makatabang sa kuya. Daing 5 minutos, bago ito, tulong bus na ang nag-agi. Minsan nga ni jeep, gusto ko na magsakay duman sa bukana kan jeep, ikag ko sana, or ikag ko sana generator, ako mamotor, pag-abot sa Ligao, kuhaon ko na sana, or kung anong pwedeng paagi. Pero si ina, na nagpabaya, nagpadara siya kisarong auto na Tamaraw FX, and nagbiyahe itong Libon. Tapos nagpasabay siya, sabi ko, paligaw po ako sa prosesyon, sabi ko, and alam nindo, sarong seat na lang ang natatada. May mga nakasakay na Kamalig, Ginubatan, sarong seat na lang natatada, and may sarong salit na space. Siyempre, paano pa sa generator ko? Di ko may tumakandong sarong oras na biyahe. Lanog kita kito. May sa likod, may sarong space na sukol lang talaga para duman sa generator. Ang sabi kan driver, talagang pig sa Diyos ang ganoy, sabi niya. Nakaabot ako on time, dahil pa nagpupuon ang destination sa program, dapat late na. Pero pag abot duman, on time lang sa pag-abot kang generator. Tamang-tama, nag-fit so, kasi sa generator, day may pa-prior kang event, day may, hali akong Manila kayo ito eh. Pag taram kong sabi kong generator na dara ko pinicturean ko lang, day may aram kong match duman sa switch niya. Pero, ito ang first time, namatry pa sana, and then event na mismo, oras na, di ba? Nag-match, nag-ilaw, naitapos may nairaos miso sa prosesyon. Pagkatapos kay ito, sabi ko, may igwa pa akong commitment sa barangay, may katapusan kan Aurora, may naghahalat sa kuya naman. Ako ang presidente kan Aurora. Sabi ko, actually, sinayumang ko sa Ligao na maduman ako. Sabi, di pwede, saan tumuin, dapat ikanyaon digdi. So, nagduman ako talaga. Then, after kito, nagpaaram na ako, maduman na ako. Sa susunod ko sana hapiton ang generator. Dali ako naghanap kimasakayan. And, pag abot ko duman sa paradahan, dahil manahaloyin, luminarga na ang jeep. Pag abot duman, tamang-tama man ako duman sa Aurora, sa katapusan. On time. And on time. Ngayon, Bert, araw mo kita, nare-recognize natin na
ito yung mga the works of the Lord ni Mama Mary. Pero yung iba, dari wala sa inda yan. But then, kita dahil aram ta ng mga devotos nga ni kita, na nakulaon ng tubod ta sa mala Diyos, na ini sa indang kagibuhan. Ano? So, magayon nun, Bert, and very, very inspiring talaga. I-testing mo I'm na sa tuyang pagtubudan. Yes, Ikaw po, Ngayon, Ate Nicole, ano man sa imong experience? Latest experience? Opo. Actually po, kaya dapat po originally, August ata po ito. So, canonization ni Blessed Pierre. So, ito po kaya, kumbaga, da ipa pa kong proper preparation kay ito. Tapos, nasupugon po kay Mama Dangan Papata. Sinda na po, so, magasagot kang ticket ko po going to Rome. Dangan po, may mga sisters na po duman na mga under kang Blessed Imelda Lambertini sisters sa Rome po. Sinda po kup-kup muna sa kuya duman sa Roma. Kaso po, dahil siya nangyari, dahil siya natuloy po. So, garo ako as youth po, na tig-pray ko to kay Mama Mary, minsan napasabi ako, tana ta da isa kuya nangaji man ako nag-serve man ako sa simbahan para inilang tigahagad ko tana ta da ini sa ko na tao. Tapos po kay ito garo recently lang po na realize ko na ang mga delays dahil man po talaga yan daikan or tiga-reject ka ni Lord dahil man po arog ka ito. Kumbaga ito pong mga delays pwede ta siyang i-consider po as our own little Nazareth, kumbaga, hidden, formative, and holy. So, ngunyan po, recently, sabi ko nga ni po kay Sir, may take po akong exam. So, duman po sa venue, wara po sursariwan ko sa packet ko. So, inat po bagang pagirumdum to ni Mama na dapat pinamera sariwan. Pero po, yaon po si rosary bracelet. So, bago ko po to take na exam, una ka ito nangajikan Santo Rosario. Tapos may quote po duman si Sister Lucia po to sir no. Yeah, po. So sabi po duman na mayo ka man na aagyan na dai mo kakayanon kundi na sa paagi kang mahal na ina sa pagtabang niya. So duman po sa paagi ni Mama Mary ni St. Pier Giorgio Frassati ni St. Dominic de Guzman siring Pakaan. Napasa ko po sa exam. So, ngunyan po, waiting na lang po ako sa medical ko para po mag-start na po kan training. Congratulations. Kaya, ito po, kumbaga, ito po ipag-limit na porket devotee kita dapat perming answered prayer. Yes. Kumbaga, digdi masusukol naman po kung gaano kita ka-kontento as devotee po. Kumbaga, kung hanggang sa inan pagtubod. Sa iya kaya po, para sa kaaraman, pinadaran po siyang invitation kang canonization ni Blessed Pierre, supposed to be kang September 7 at dapat attendee siya duman, di ba? A youth from Legazpi na imbitaran pa siya rin duman sa Rome. Pero maybe it's not a delay or a rejection, instead a redirection. Baka may plano, may ibang plano na kaya aday kinakalaga. Kaya yan, usually araw ka yan. Kaya trust in Him. Kung kay Mama Mary trust. Malay tabaga, beatification pala niya ito. So itong plano. Totoo yan. Ano yung nasurusulog mo pala, Ate Nicole? Ini po, po siya, tiga-apod mi po ining Dominican Scapular. So, digdi po kaya, kumbaga, ini, pagirumdum na yaon pirmi si ina. Saro ining simbolo na mas napapakugos kami kay Mama Mary. Tas sa Dominicans po kaya igwang scapular, dangan igwa po bagasin daigding rosaryuan. So kumbaga po. Taro kay Father Butch. Father Butch, opo. So shout out Father Butch. Shout out Father Butch. Opo, tapos. Digdi po kaya, ini po, kumbaga tigtatawang kami po kay ni Pag temporal profess na pong lay. So, bali, ako po tulong taon na po ako ngayon na December 27 po sa feast ni St. John the Beloved as perpetually professed po na lay Dominic. Very good. So, yan po. As third order na youth, dakol man po kaming tiga-agyan. Aram niya man po yung third order man po siya.
So, yun man sana po. Ayan. Thank you Because po. based po si Sister Nicole dito sa Legazpi, Opo. I am temporary professed kayto sa Manila, UST Manila. Kumbaga, halang ko nga siya, mas solemn professed siya, perpetually professed. So, affirmator ko siya, kumbaga. So magayon very inspiring, and I'm sure sa mga nagdadarang sa tuya na talagang na-inspire kan mga pig-share kan sa tuya mga bisita ko niya na hapon na ang pagiging devoto ni mahal na ina. Ano ba? Yeah. Kaya apoton tampo ining duwa. Final question. Ano ang maipapayo nindo sa mga kapwa kabataan para mas mamidbidan pa buda mahalon sa inda man nakamutan ang sa tuyang ina? Kuya Genro. Okay. So, since yaong kita sa Jubilee Year of Hope, we are pilgrims of hope. And being pilgrims of hope doesn't end with National Youth Day, with the Marian Youth Congress. Ang pagiging pilgrims ay padagos na paglakbay sa kinaaban na ini, na kaibahan ta si ina. Na ining paglakbay ta, bako sanang kita ang naglalakbay na sa sadiritang paagi, sa sadiritang kakayahan o kapasidad, kundi magsarig kita na kaibahan ta ang Diyos asin si ina sa paglakbay, sa ano man na kasakitan, sa ano man na kaugmahan, sa ano man ang mga bagay na nangyayari sa buhay ta. And everything is grace. Minsan nga ni kita man maghilang, biyaya iyan, ninhulta kung bako kita naghilang, di kita sigurong pagkakataon na ihagad nin tabang iyan sa mahal na Diyos. Kaya dapat ipagpasalamat na maski paano, na matian ta ini, na experience ta ini, na ninhulta kita tawo, inan laman, naghihilang, pero ang espiritu dapat padagos na nagpapamaybi, asin ining pagkakataon na ini, nga ni maka-reconnect kita pirmi, asin di kita mahirayo sa puso kan sa tuyang kagurangnan. Raro mo na siya, Bert. Ano yung Dito mga to- na-mention? dito yung kayo grace makita. na even if may mga sufferings tayo na naghihilang na niyang mga gilin ang grace. Hindi kita malingaw na surrendering everything and trusting in the Lord. Yes. Raro mo ng ano niya. Ano? Sabi ko ano po kang MYC duman sa sharing mi kang pakikipagkatuod. When we hope, we love. And when we love, we hope that the one that we love will appreciate our gift of love. Okay, yun ang ano. Ikaw po, Miss Nicole. Siguro po, haliputan ko lang po, sir, na para sa mga kapwa mi youth dyan, na not all answered prayers ay dapat na maging panalmingan lang nindo as devotee. Kasi, bako gabos na day na sisimbag, kabawasan na ito sa pagiging Diyos ni Lord. Kumbaga, kada prayer has its own hidden purpose that we will one day understand. Kung yaong ka man sa sin of despair, or if ever you are doubting yourself, kung padaba ka pa ni Lord, pero may pong bukas ang adoration chapel, dyan mo pumahiling si ina, dangan si Lord. So, kita as youth, kung may nahiling man kitang napapagal na youth, alalayan ta po, gabos kita magkarabit paduman kay Mama Mary, tadaiman ka mo kaiyan bubutasan, kaya nga ni po ina, di ba? So aram po yan ni Ma'am Pita, mayo man na ina na gustong mapahamak ang aki. Opo, kaya ito. Kikabit. Magayon na ang ano. So yung ano, maski na nga ni halimbawa nagpa-pray tayo na hindi pa binibigay na still we have to persevere in our prayer. Ano. Sana ipagpadagos po nindong duwa ang pagiging marahay very ng mga na-inspired aki. tayo. Ano? Tsaka imagine nyo po baga ma'am and sir, kamo po as parents, so sa mga aki po nindo, garo si Lord, si Mama Mary, tigta si Mama Mary, kumbaga kita, who are we for them to stoop down on our level? Kamo po baga pag tigga kahuron nindo ang aki nindo, nagbababa po kamo sa level ninda, di man nindo tigga kahuron sinda as elder or mature, garo nakikibagay po baga kita. So siring man po kaya ng Diyos sa tuya, di man kita so tiga pressure na kipon maukudan tulos gabos. So kung kita arog ka ito sa to si Lord, sana kita man sa kapwa ta arog man kita kayo. Ayan. Thank you so much, Miss Nicole and Thank Kuya you Genro. And shout out po kay Jomar Beliana and Salvador Louie. Ayan. Shout out na po. Ay, sige po pala sa mga shout out. Shout out po kay Daryl Dave Perez, nagihiling da po ngunyan. Asin si Brother Rogie sa UST Registrar, nagdadangog ngunyan sa Satuya. Maraming hapon sa Indo. Oo, yan, maraming hapon, and thank you for watching. And I would like to greet pala si Kate, De Sousa Pacres. Happy birthday, Kate. Happy birthday. And God bless and get well soonest. Ayan.
So, Oo, salamat. happy birthday man palang kay Nympha Abiliana Freyna pala, yung kabatsmikang Bicol University, batch 75. Yeah. Okay. Thank you once again. Hello daw po, sabi ni Mark June Alfonso. Hello po. Thank you for watching. And also kay Sir King, ang sa ating regular And Sir Jude. viewer and listener. yes. Take ko man po ining opportunity, mag-invite man po sa mga youth na sa maabot na October 4, Okay. the Diocesan Youth Marian Pilgrimage sa Horoan. Okay. So sa kanya-kanyang respective parishes, may mga schedules po dyan ngunya na nakaset kan formation seminar, workshop, and orientation para sa mga mauot na mag-join duman sa Diocesan Youth Marian Pilgrimage na gigibon sa Our Lady of Salvation Parish and Shrine sa Horoan, Tiwi. That is the first Saturday of October. Ayan. Shout out po kay Father Joseph Salando. Ayan. Nakaibahan ta po ko sa bago. Dangan, pwede po sir i-invite po si mga Hoven. Sige na po. If ever po na you feel na you are called to be part of the Third Order po, pwede po nindong dalanon po si FB page may si St. Pierre Giorgio Frassati Community po. Duman po pwede ka mo maghapot kung ano ang Third Order, pwede man po kamong giyahan or pwede man po nindo i-observe kung ano po si buhay may as Third Order po. Thank you po. Sort of lang duman po. Ang first order, yung pick-up ng mga friars. Then the second order ay mga religious sisters. religious tapos sa mga sisters. nuns. And ang third order, yun Kami mga po, late mga lady, lady. counterpart kan lady. Okay. Sa atin nasabutan tayo yung Ayan first po. order, second, and third Order. orders. Ayan. Thank you sa inyo. Mabuhay po kamong duwa. Thank you so much, Thank you Mga very much Balos. po. We're so blessed that to have you this Bless. afternoon. Ayan. Ayan. So, sa yaka po ni Inang Maria, Inang Peña Francia, nagpapagirumdum po na hindi po tayo nag-iisa. Ayan. Sarong magayon na hapon na naman po, nagkairibanan po kita. Ano man pita? Opo, together with us, si Miss Nicole Hidalgo and of course si Sir Jen Rose Simanes. Yan. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Yes, mabuhay ako po si Pita, kaibahan taman po sa technical department, si Sir Jerome Rico Martinez at si Sir Nems Flora. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Alabangan ta po ang masunod na programa, Pinky on My Baby with VP Henry Maceda, the Cadoroy Broadcaster of the Year. Salamat po. God bless Oo. everyone. God bless everyone and thank you again. Thank you. Bye-bye. Babuhay. Thank you so much. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat